بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга, марша а догӀийла, оцу АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, вай ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла, Дала доӀанна жоп лойла вайна. Шен шортта хилла болу къинхетам а тӀе а боссабина, Дала декъал дойла вай. Къуръан аятехь: «أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون». АллахӀ Дала боху, Ша шу бегаш йина, кху дуьнен чу а девлла, даха а дегӀана, цхьа а Ӏамал йоцуш, цхьа а Ӏибадат доцуш, бегаш йина кхоьллина ду моьтту шуна. Кхана догӀу долчу къемат дийнахь АллахӀ Дала юха гӀовтта а дина, шайга жоп доьхур дац моьтту шуна боху. Бусалба стаг ша дуьнен чохь йоккхучу ханна динехь нисвала везаш ву, эхартанна Ӏамалца, Ӏибадатца эхартанна шена кечам бан безаш ву. Вайна массарна а ма-хаъара, ламаз а ду, марха а ду, кхин йолу Ӏамал а ю, АллахӀ Дала вайна дуккха а тӀеэхкина дика Ӏамалш ю. Ахь и Ӏамалш йича, 700-на тӀе кхаччалца Дала хьан ял са а йоккхуш, хьуна дуккха а мел луш. Оцу Дала вайна дина долу ниӀматашна юкъахь, пайхамар хьадисехь ма-дарра, ши ниӀмат ду-кх. نعمتان, ши ниӀмат ду, مغبون فيهما كثير من الناس. Дала вайна делла ши ниӀмат ду боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуккха а болу нах оцу шина ниӀматах ирс ца оьцуш, пайда ца оьцуш, царна тешнабехк хуьлуш, Ӏехабелла, цара ирс ца оьцуш, и ши ниӀмат дуьтуш. الصحة, могушаллий, والفراغ, паргӀатий, паргӀатой. Стаг Дала дуьнен чу кхоьллича, могуш а хуьлу, жима а хуьлу, къона а хуьлу, дегӀехь гӀора а хуьлу. Ну, и даима а лаьтта аьлча, даима а ца лаьтта-кх иза. И могушалла даима а лаьтташ яц. Хьо жималлехь дуьйна Ӏамал еш, Ӏибадат деш, Дала тӀедиллина парз лардеш, Делан элчан суннат лардеш, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан цӀе а йоккхуш, хьайна хьанал рицкъа а лохуш, хьайн доьзал а кхобуш, хьайн доьзална дола деш, бусалба стаг дуьнен чохь ваха ма-веззара, хьо ваьхча, хьоьга дуккха а хӀума кхочуш дало. Ну, жималлехь Дала хьайна елла йолу могушаллех ахьа и нийсачу новкъа, цунах ирс ца оьцуш, цизаьрка а уьйзуш, къаьркъа а муьйлуш, таблеткаш лелош, кхин дерг а деш, хьо дуьнен тӀехь мел долу хьарам мел дерг лела а деш, хьо лела хьо, кхин а воккха хилча, хьайн жималла дӀа а яьлча, хьайн могушалла дӀа а яьлча, дуьненан марзо а хьайн дӀа а яьлча, тӀаккха ламаз дан, марха кхаба волало хьо. Иза-м дика ду, хӀумма а дац. Дика ду иза. Дохковалар, тоба дар дика ду. Ну, гӀолехь хӀун дара? Жималлехь санна Ӏамал ялой хьоьга? Ца яло. Жима волчу хенахь, хьо могуш волчу хенахь, хьоьга дуккха а ламазаш далур ду, дуккха а Къуръан дешалур ду, дуккха а силха а хьовзош, мел хӀун олу дагар а деш, Делан цӀе яккхалур ю хьоьга. А воккха хилча, делахь ан хӀоьтта, давление ю, корта ца мега, бӀаьрса дац, хӀинца цхьа ламаз халла ди аса, тӀедогӀу ламаз далур дарий техьа, бохуш, хьан могушалла дӀаяьлча, дукха хӀума дӀадолу. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьадалийна долу хьадисехь: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس». Ши ниӀмат ду шуна, дуккха а болу наха ирс ца оьцуш, нах Ӏехабелла, цу тӀехь нахана тешнабехк хилла. Цхьаъ, الصحة, могушалла ю, хьайн могушаллех ирс эцалахь боху. Масала, дуьненан белхаш а ахьа, хьо жима а волчу хенахь, хьо къона а волчу хенахь, хьо могуш волчу хенахь, ахьа хьайна чохь и хӀусам йича, ахьа хьайн доьзална дола дича, тӀаккха балхахь велахь, балхахь а хьо жима волчу хенахь хуьлу хьо, керта ков жима волчу хенахь кхиадо ахь, доьзал жима волчу хенахь кхиабо ахь, керта койна а жима волуш дола до ахь, хьо воккха хиллачул тӀаьхьа хьо хӀума гулдан воьлча, хӀума далур дуй хьоьга? Далур дац. Цундела жималлехь дуьйна хьайн могушаллех ирс оьцуш хила везаш ву хьо. Хьалхарнарг оцу шина ниӀматах ас-сиххьату, могушалла яра, шолгӀанарг вал-фарагӀу, паргӀато ю-кх. Стаг жима волчу хенахь паргӀат хуьлу иза. Гергарлонаш кӀезиг ду цуьнан, вовзаг-везаг кӀезиг ву цуьнан, хьан хан-зама дӀа мел лела, хьан дуьненан белхаш тӀебетталуш бу хьан, оьшуш ца боьду хьан. Цундела хьо жима волчу хенахь, хьо къона волчу хенахь, хьо могуш волчу хенахь, хьо паргӀат ву хьуна, оцу хенахь хьан дегӀехь гӀора ду хьуна, дуккха а Ӏамал яло хьоьга боху. Оцу хенахь алсам ирс эцалахь боху вайга. Масала, цхьаъ 50 шо кхаччалц хӀумма дан а ца деш Ӏад Ӏийна, 50 шо кхаьччул тӀаьхьа ас хӀинца хӀара цхьа хӀума кхочушдийр ду ас аьлла, дуьненан балха тӀехь а бизнес елахь, болх, некъ белахь, ков-керт делахь, цӀадар делахь, и тохавеллаш, цул тӀаьхьа гӀуллакх хуьлу цуьнан? Ца хуьлу-кх. Жималлехь дуьйна оцу белхашна кечам беш хила везаш ву хьо. Цундела пайхамаран хьадисехь муха ду, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара Дала вайна елла йолуш йолу могушалла а, хӀара догӀмаш а, хьан куц-кеп а, ахь дуьнен чохь йоккхуш йолу хан а, массо а хӀуманах къематдийнахь жоп дала дезаш ду вай. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу хьадисехь: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع». Кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала вай махьшар майдане хьесап дан вай дӀахӀиттийча, оцу махьшар майданера ког дӀалоза йиш яц-кх вай, Дала вайга диъ хаттар а дина, оцу деа хаттарна вай жоп даллалц. «لا تزول قدما عبد» аьлча, лайно ког дӀалозур бац бохург хӀун ду? Къематдийнахь жоп дала дезаш ву иза боху. Хьалхара хаттар муха хир ду? «عن عمره فيما أفناه». Дала хан елла хьуна дуьнен чохь яккха. Дала хьайна еллачу хенах хӀун ирс ийцира ахь? ХӀун пайда бира ахь? Масала, цхьанне 10 шо делла, вукхунна 20 шо делла, вукхунна 40 делла, вукхунна 100 шарахь ваьхна, важа дуьнен чохь йоккхуш хан ю-кх вай, дуьнен чохь ма ду вай. Хьайна Дала дуьнен чохь еллачу хенах хӀун пайда бира ахь, хӀун ирс ийцира ахь? И хьайна Дала елла йолу хан, иза муьлхачу хӀуманехь хьовзира ахь, хӀун дина ахь цунах аьлла, хьоьга жоп доьхур ду-кх. Вай-м стаг велча, наггахь, хӀара иштта вара, вуьшта вара, новкъа хьавогӀуш соьга могуш-паргӀат хаьттара, чӀогӀа дика стаг вара олий, тоьшалла деш меттиг боху вай. Ну, и тоьшалла дац хьуна къематдийнахь хьуна пайда бен дерг. Хьуна къематдийнахь вега Дала, ахь дуьнен чохь 60 шарахь, 100 шарахь ваьхний хьо, оцу 100 шарахь хьо вехачу хенахь, оцу 100 шарахь ахь йина йолу Ӏамал хьайийцал аьлла, хьан тептар хьуна хьалха охьадуьллур ду. Ӏа дика ду, Дела, со олу-юкъа лелара, ас праздникаш даздира, ас хӀунех динарг дира, минех динарг дира, со эцца а вахара, хьуьлла пхьоьханехь дӀа а хӀоьттина, кхаа-деа сахьтехь ведарг, вогӀург цунна луьйш лаьттара, оцу тептаро хьуна пайда бийр буй? Масала, хӀинца январь беттан праздникаш дара вайна. Ну, хьо балхахь а хилча, некъахь а хилча, садоӀа массарна а лаьа, шун чул алсама, суна а лууш хила там бу. Ну, дика ду хьуна, Ӏедало, хьуна тӀехӀоьттина долу Ӏедало паргӀат денош делла-кх хьуна. Делахь, хьайн гӀеххьа садоӀанчул тӀаьхьа, делахь, деза аса, хӀокху деношкахь со мелла а мукъа а ву, паргӀат а ву. Сайн бусалба вешин зиярт дан а деза ас. Да, нана делла кешнашка ваха а веза со. ТӀаккха Къуръан деша а деза ас. Аса хӀокху пхеа-ялх дийнахь, ворхӀ-бархӀ дийнахь суьлхьанаш хьаэцна, дуккха а къулхӀанаш деша а деза ас. ХӀара мукъа хан Дала шен къинхетамца яийтина ю суна. Аса дуккха а астагӀфируллахӀ баха а деза, дуккха а алхьамдулиллахӀ баха а деза, дуккха а ла илахӀа иллаллахӀ баха а деза, бохуш хьайн хенах пайда эцний ахь? И ду-кх хьоьга къематдийнахь хоттун дерг. Цхьаволу стаг 50 шарахь, 60 шарахь, 80 шарахь иза дуьнен чохь ваьхча, кхана догӀу долчу къематдийнахь Далла хьалха дӀахӀоьттича, хӀара ю-кх ас йина дика Ӏамал ала Ӏамал йоцуш. Масала, вай маьждиг чохь Ӏаш ду-кх вай дерриш а. Кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала вайга хаттар дича, Делахь, хьажал, оцу дийнахь оха маьждиге а дахана тхо, оха маьждиг чохь ламаз а дина, оха хьехаме ла а доьгӀна, цу дийнахь хӀоккхул Ӏамал а йина, тесбахь а даьккхина, доӀа а дина, хьанал болх а бина, доьзална хьанал рицкъ лехна, дӀааьлла хӀума ду-кх вай, дуй? Ткъа цхьаболу нах, элари бахари, элари бахари. Оцу тӀехь чекхбовлуш хуьлу-кх. Дика ду, шолгӀаниг хӀун ду? «وعن جسده فيما أبلاه». Дала хоттар до хьуна боху, Дала дехделла хьуна. Хьалхарниг хенах хоттар до хьоьга, шолгӀаниг Дала дехделла хьуна. Оцу хьайна делла дегӀах царна хӀун пайда бира ахь? Делахь хьажал, вай хьалха ма-аллара, куц-кеп ду, могуш ву, дегӀан меженаш ю, айпе а вац. ХӀай везан Дела, хьуна хастам бу-кх, делахь деза ас ламаз хан ма-хиннехь шен хеннахь ламаз дан, маьждиге ваха, дика Ӏамал ян, Къуръан деша, мискачу стагана гӀо дан, Делан цӀе яккха. Гергарлонаш хеда ца деш, хьо гергара стаг волчу зиярте ваха, лулахо волчу чу ваха аьлла, ахьа хьайн дегӀах царна йина йолу Ӏамал хоттар ю. Вай метте чохь ламаз деш Ӏаш хуьлу вай, метте охьа а хиъна, тесбахь доккхуш, хьавиржаш суна наггахьа ког боцуш стаг чу оху ламаз дой дӀавоьдуш го. Шен ког боцуш, Ӏасанаш тӀехь стаг чу оху ламаз дой дӀавоьдуш го. Куьг доцуш верг го, ког боцуш верг го, хьала ца гӀатталуш верг го. Цхьаммо дехьара-сехьа лаца а лоций. А дика ду хьенех хьо. Хьуна Дала ши куьг делла, ши ког белла, куц-кеп делла, дегӀан меженаш елла. Хьуна дуьненан Дала аьтту а бина, хьо хӀунда вац ламазехь? ХӀо, ахь ца еш йолу Ӏамал, хьан лулахочо Ӏамал йинера аьлла, къематдийнахь хьалха довр долуш ду вай? Дела вазлур дац. Лулахочо Ӏамал йича, хьой сой хьалха волуш хилча, Дала хӀоранна коьрта цӀарах вайна тӀе парзла Ӏамал юьллур яцара. Вай цхьаболу наха нехан паспорт царна ялсамане бан гӀерташ бу. Ламаз де, марха а кхаба, хьаж де, рузбан ламаз де, тӀаккха суннат Ӏамалш ларъе, ахь йина йолу Ӏамал царна Дала къинхетам бийр болуш бу хьох. Кхин а цхьа сагӀа делли, мела дӀабелли, кхий, уьш а, вовши цхьа гӀо дан агӀонаш ю вайн бусалба динехь. Но уггар коьрта Ӏамал хӀун ю? Дала вайн тӀедиллина долу парз пхи ламаз ду, парз марха ду, парз закат ду, хьолада хьо велахь. И ду вай лардан дезаш дерг. Ткъа цхьаболу нах муха бу аьлча, шаьш дешна нахана лийчахьана шаьш декъала хилла моьттуш бу. Лулахочо ламаз дичахьана ша цо ялсамане вуьгур ву моьттуш. Вац, и ламаз деш верг цхьана кхана догӀу долчу къематдийнахьа Делан къинхетаме сатуьйсуш хир ву-кх, Делан элчан шапаӀате сатуьйсуш хир ву иза. Цундела Ӏамалехь садовла деза вай. КхозлагӀа дерг: «وعن علمه ماذا عمل فيه». Дала Ӏилма делла хӀоранна. Оцу Ӏилманца хӀун Ӏамал йира ахьа? Дуьненан пайденна, бусалба нахана пайдехь долу Ӏилма делахь а, эхартан вай бусалба дешар олу-кх вай, Къуръан хаар, жайна довзар, хьуна Ӏилма ду-кх хьоьгахь. Хьуна Делан цӀе яккха езийла хаьа-кх хьуна. АстагӀфируллахӀ, алхьамдулиллахӀ, субхьаналлахӀ. Дала хьайна делла долчу Ӏилманца хӀун пайда бира ахь, хоттар ду хьоьга. «وعن ماله», Дала хьайна делла долу даьхнех хоттар ду хьуна хьоьга боху, «من أين اكتسبه وفيما أنفقه». Ахьа и даьхни доккхучу хенахь хьанал новкъа даьккхарий ахьа? Ахьа и даьхни хьан даьккха ахьа Дала, цхьана агӀор даьхни кара кхачийта хьан? И хьан кара догӀу некъ хьанал некъ хила беза, нехан лачкъийний, чу сацийний, тешнабехк биний, озийна нахера хьан даьккхиний, хьо балхахь варий, некъахь варий, со ницкъ болуш варий, сан карахь мукъ барий бохуш, ахьа бусалба нахана ахьа новкъарло а еш, хьарам хьан даьккхина долу даьхнех хьо жоп дала дезаш ду. Къематдийнахь жоп дала деза, хьан дуьненахь цхьа а иман беркат хир дац хьуна цунах. Цхьаволу стагана моьтту, ша хьарам хӀума лела а деш, ша тоьллачу машенахь а хилча, ша цхьана кресла тӀе охьа а хиъна, цу тӀера вогӀа а ца вугӀуш Ӏаш хилча, шен гӀуллакх таделла моьтту цунна, ца таделла. Хьо тӀаьхьа-тӀаьхьа дакъазолуьйтуш Ӏаш шу Дала оцу тӀехь. Хьан гӀуллакх таделла ду, хьо ламаз делахь, марха делахь, ахь лелош болу некъ хьан хьанал белахь, хьо бусалба нахана гӀо деш велахь. Ахьа Дала бохучу кепара, Дела реза волчу некъа хьо дӀавоьдуш велахь. А вуьшта дуьненан хӀума ма Дала ПирӀавнна а ма делла, керста нахана а ма делла. И керста вара аьлла, цуьнгара вай даккха йиш ца хилча, бусалба нахана новкъарло йиш юй вай? Яц. Хьан доккхучу хенахь хьанал хила дезаш ду вай даьхни? Ахьа йо и хьовзадечу хенахь, цунах ахь харжечу хенахь. «وفيما أنفقه», муьлхачу новкъа хьовзира ахь иза? Хьан хьадаккхар некъ цӀена хила деза хьан, и дӀахьовзадар некъ иза а цӀена хила беза хьан. ТӀаккха АллахӀ Дала къематдийнахь оцу деа хаттарна хьо жоп дала дезаш ву, уггар коьрта диъ хаттар ду уьш. Хьовсал, вайна леррина хан-м чекхйолуш ю вайна. Пайхамар муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу хьадисехь: «الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله، والنار مثل ذلك». Ялсамане шуна герга ю шуна боху, тӀех герга ю шуна, хӀоранна вайна ялсамане Дала готтар герга ялийна вайна, من شراك نعله. Хьан мачийн чимчар хилла а хьуна гергахь ю хьуна боху. Чимчар хьо охьакхойчу тӀе а кхочуш, хьан кога тӀехь йолуш йолу мачи тӀехь ду-кх хьан и чимчар. Оцу чимчарел а хьуна ялсамане герга ю хьуна боху. Ну, и маца ю хьуна герга? Дера ю, хьо Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз а долуш, марха а долуш, хьо Дала хьарам динчух ларлуш, ницкъ кхочучу барамехь дика Ӏамал а еш. ХӀинца вай ма-дахкара, ламазехь а ду вай, маьждигехь а ду вай, тезетахь а ду вай, мовладехь а ду вай, сагӀехь а ду вай, бусалба нахаца а ду вай. Хьан ойла даима а бусалба нахаца а, бусалба дин гӀо дарна тӀехь ю вай. Хьо оцу кепара велахь, тӀаккха ялсамани хьан мачи чимчаралла а хьуна герга ю хьуна боху. «والنار مثل ذلك», иштта жоьжахати а герга ю хьуна боху. Хьо Делан новкъахь велахь, ялсамане герга ю хьуна, хьо Делан новкъара дӀаваьлча, оцу ялсамане меттан жоьжахати герга ю хьуна. АллахӀ Дела, Ӏазза ва Джалла, шен сийлахь долу каламехь, Къуръан чохь а, пайхамара а, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар динарг Делера къамел ду, вай декъал дан лууш ву АллахӀ Дела. Цундела Дала вайна парз Ӏамал тӀейиллина, ахь цхьа ламаз дича, ахь дийнахь пхи ламаз дича, 50 ламаз динчу санна Дала ял ло хьуна. Ахьа цкъа салават диллича, уьттазза Делан къинхетам тӀебуссу хьуна. ТӀаккха вай летош долу къинош парз ламазашна юккъахь, парз Ӏамална юккъахь, шина Ӏумрат юккъахь, шина рузбан юккъахь, шина хьаждарна юккъахь, пхеа парз ламазан юккъахь, и ламазаш вай тӀекаре Ӏамалаш ю дела, Дала оцу Ӏамалашна а геч, къиношна а геч до вайна, ахь и Ӏамал яр бахьана долуш. Цундела АллахӀ Дела вай декъал дан лууш ву, оцу АллахӀ Дала шен шортта хила болу къинхетамца Дала декъал дойла вай, Дала ялсамане хьеший а дойла вай. Вай жимма бахьана лелийчхьана Делан къинхетам боккха бу шуна. Жимма вай бахьана лелийчхьана Делан къинхетам боккха бу. ЛадогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.